So, wir sind jetzt dabei, diese Mission zu machen, und ich würde sagen, wir schauen mal rein. OG-Log-Hobby! Ja, sicher. Was ist Jeffrey, wenn man ihn lockt? Wir sprechen später später, Mann. Los geht's, wir sind später. Soll. Schön mit dir, Bruder. Sorry, ich hatte ein bisschen Angst. Keine Worte. hey it ain't jeffrey no more it's okay oh oh yeah he's a real gangster man i see would he do anything you get thrown in jail for for his career joy ride it's a wrong way hey did that fool go look at this man Man... Perp-Chain, man keeps banging. Think he hard. Hehehehe. Oh, I do. I know that food can't be serious. Hey, Jeff. I thought you was going to a college. Hehehehe. Hehehehe. Hey, fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap. Man, why don't you stall us out with that shit to get in the car? You fool. Okay, dann würde ich sagen, fahren wir jetzt mal zu Freddys Haus. Nee. What's your plan, big gangster? Now you're a free man and all. Then I ain't free. My Barone officer line me up with a job. Motherfucker always trying to keep a player down. You got that right? Still. Ain't so bad. I'ma be a hygiene technician. Coming up in the world, huh? Just a stepping stone to break this. Shit. Oh, die haben ganz schön was an Geld verloren. Oh. Der Typ hatte, glaub ich, ne Waffe dabei. Ah, you so kind. So. Oh, come on. This is the future. Our generation is gonna do big things. I can feel it. We just need to hear more music. Oops. Whoops. Eugh, y'all. irgendwie ich weiß nicht wie es aber ich freue mich jetzt schon auf die letzte Mission die es gibt also end of the line das ist meine Lieblingsmission oh yeah Freddy I've come for you you motherfucker hey Loke hold up Jeffrey you got the wrong idea man that was just a prison thing I got plenty of muchachas on the outside I don't need your scrawny ass man ignore him CJ I don't know what he talking about hey yo give me back my rhymes you thief I'm gangsta you dropped a soap sugar I don't know nothing about any rhymes hey hey motherfuckers making a run for it den boxen wir hey Loke get back here nigga you crazy hey yo back off me CJ I gotta protect my rat oh chase me chase me oh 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 ha ha brennt schon die Kiste und tot Tja, das ging schnell. Tja, das ging schnell. So, ich würde sagen, hier auf dem Parkplatz tauschen wir das Auto mal aus. Gegen das hier könnte ein Lowrider sein. Naja, das ist echt sehr profihaft, wie ich hier fahre. Ach ja. Ach ja. Burger-Shot, Alter. Okay. Da die nächste Mission direkt hier weitergeht, würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Part weiter. Äh, wieder. Scheiße. Ciao. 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 Ciao.